mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to... Praise the Lord. Maridayo ti Apo, tagasat ka na imbag amalom, kada tayo amin nga sangapada iti daytoy nga malom iti Domingo, may 3 Domingo iti bulan iti Abril. Maridayo ti Apo, gyaman tayo iti gundaway nga panagkakadwa tayo ita, ket kablawak ti maysa ken maysa kada tayo. Welcome iti programa Mensahe ti Panakaisalakan iti tunggal malom Domingo, mga ganday toy iti oras iti 2:00 aging kana 2:30. Kahit kung kablaawan, dagiti kakadwa tayo ditoy, dagiti naayat nga engineers tayo ditoy, uneg iti Radio DCTP kakabsat ni Engineer Roel Laranang, kastamatan ni kabsat nga Vincent Gumintong, maridayaw iti Apo, kadwa tayo tata ni Brother Ermelo, kastamatan ni anak nga Arian Haniel Villa. Gaman tayo kakabsat, kat nang nangrunang kablaawan tayo, dagiti sponsors tayo abroad. Maridayaw ti Apo, iti kankanayon nga panakibadbadang da, iti commitment da kakabsat, iti daytoy nga programa Mensahe ti Panakaisalakan. Manipudon iti Italy, France, ken Greece. Naimbag nga malam, kada tayo amin madam, muno naimbag nga bigat kada tayo amin. Kastamot, thank you kadagiti amin, ngagdengdengeg agway buya ita. Dagiti social media ni Manang Brenda nga kanayon nga nakatuon. Kastamot kini dagiti listeners tayo kakabsat, dagiti seniors ni Nanay Meli ken ni Nanay nga Rosita ijay Buliklik, Santa Lucia, Ilocos Sur. Dagiti seniors kakabsat iti Darapidap Kandon, maridayaw iti Apo ken kadagiti aminen nga agdengdengeg tata, maridayaw iti Apo iti kaadda tayo amin. Iti daytoy nga programa kakabsat, kahit ko lang iti in behalf ti daytoy nga programa, makipagrik na iti pamilya, iti Valdez, Racho Valdez Family of San Agustin Candon kakabsat, ti pupusay, ti amada nga ni Mr. Roberto Valdez kakabsat, papang da Sister Liberty Valdez Racho. Kat oray pa'y iti kalimugtong kakabsat, makipagrik na iti programa, iti Pamilya Taraon. Iti kalimugtong kakabsat ni Auntie Edna, kastamutan da Sister, da Pastor Louie kani Pastor Tom Philip Taraon, kakabsat iti pasamak ti ama nga ni Uncle Edwin Taraon. Karagiti amin ngagdengdengeg kakabsat, haan lang nga dito'y Ilocos Sur, iti depaar na ti Ilocos Norte, Abra, Mountain Provinces, kastamot iti La Union kakabsat, kahit kung nga kablaawan ni Pastor Roel Valdez, so nga kanay ngagdengdengeg dita ni Bangar, La Union. Maridayo ti Apo, kan karagiti aminen, nga listeners tayo dita aglalo ijay Santol kakabsat, maridayaw iti Apo Santol, La Union. Maridayo ti Apo, kahit kumot nga kablaawan, oray pa iti co-host tayo, iti dahito nga programa ni Pastor Vinel Dakayanan, kan karagiti aminen nga members iti church, maridayaw iti Apo. Kastamot, makipagragsak kami, kadagiti amin nga nagkasangay iti dahito nga lawas, iti iglesia tayo, Sister Altea, ni Sister Rayan, kastamot ni Brother Ken Sui, nang nangro nga kablaawak iti
Katugangak ni Tata nga Bernan Baludbud di Kalimugtong nga nag-birthday ti na palabas. Kastamot ta ni Manang mi nga Claire Valdez. Maridayaw iti apo. Iti dayto nga malom, awan sa baling itultuloy mi nga ikabkablaaw, no tinagan ni apo tayo nga Isu Kristo. Iso nga nangawis kada tayo kakabsat ti panag-survey. Tultuloy tayo nga dayawan kan pagyamanan isu na iti daytoy nga malom. Sakbay na nga intay agkararag kantaan mi kada kay ti maysa nga mensahe ti kanta Give Them All to Jesus. Iti Iloco version, ited mo kan Jesus. Maraydayaw ti apo. Di mo maliklikan ti problema, kapadasan ti biyak ket aduda. Mapakapurig nam kaputrig-rigat, pusok nariribok ken nagsensenaan. Ited mo ken Jesus, di suwamin nga pabantot tay tapuso. Ited mo, agtalag ka ken kuana, ket ited na to ken katal na ken inana. Nuwadaliday at damet iraksa, nuwadasipnet at damet lawan, nuwadati cross at damet korona, tilikodan ti uler pinet naranyang. Ited mo ken Jesus, di suwamin na pabantot tay tapuso. Ited mo, agtalag ka ken kuana, ket ited na to ken katal na ken inana. Maliwliwag ka kumao kabsat ko, kumita ka laeng ken ni Kristo. Di ka imbagan apag kamanga, di na katupulos sa baybayan. Ited mo ken Jesus, di suwamin na pabantot tay tapuso. Ited mo, agtalag ka ken kuana, ket ited na to ken katal na ken inana. Ited mo ken Jesus, di suwamin na pabantot tay tapuso. Ited mo, agtalag ka ken kuana, ket ited na to ken katal na ken inana. Ket ited na to ken katal na ken inana. Ket ited na to ken katal na ken inana. Si kaapo iti mapadayawan iti daytoy nga malom,
sika iti pagruknuyan mi, idaydayaw mi, tanagan mo Apo. Agyaman kami, kat dayawan da kamanan Apo, iti daytoy nga gundaway. Iti daytoy Apo nga programa, mensahe ti panakaisalakan. Tapnon Apo, itultuloy mi ngay kamangken ka. Tagtultuloy Apo nga programa, ita bendisyonam. Kang runan na Apo, ti panakaiwaragawag, dagiti sasaom bendisyonam. Tapnon uray pa'y dagiti amin Apo, ngagdangag, dumngag, kan Apo. At da ita nga nakaintyon iti daytoy nga programa. Dumanon ka Apo, babaan ka dagiti mensahe. Dumanon ka Apo, babaan iti daytoy nga programa nga mangted Apo iti panaka waya-waya, mangted Apo iti tulong, mangted Apo iti mensahe iti biag nga kasapulan sagtunggal may sa ita. Lord, talag kumutag iti amin mikan ka itoy, si Apo ti bumyang, manipod ditoy aging gana Apo ti lugar nga dumanunan ti signal Apo nga ramatom iti daytoy nga malom. Itinaga ni Jesus, talag mi amin ang dagitoy. Amen, kan amen. Maraydayaw ti Apo kakabsat, kumusta tayo amin, iti daytoy nga gundaway, agyaman tayo iti mensahe, iti dayta nga kanta kakabsat, iso nga na i-share, na i-kanta iti dayto nga malam. Ited mo kini Jesus, kunana, maridayaw iti Apo. Praise the Lord. Han nga dayo dita kakabsat, tiin tayo saritangan iti dayto nga malam, manipod iti libro iti Matthew, kapitulo 11, 11, Matthew chapter 11, verses 28. Ag pangato. Kunana ditoy, King James Version Iloco, kunana, umay kayo kaniyak, da kayo amin nga agrigrigat kan madagdagsanan, tapaginanaan kayto. Ulitek kakapsat, umay kayo kaniyak, da kayo amin nga agrigrigat kan madagdagsanan, tapaginanaan kayto. Itultuloy tayo ti sumarunong nga bersikulo nga 2, kakapsat, kunana, alaan nyo ti sangol ko kada kayo, kat agsursuro kayo kanyak, tasyak na umaak kan napakumbabaak iti panagpuspusok, kat makasarak kayto iti inana, ama ipaay kadag iti kararwayo, maridayaw iti Apo. Iti Ingles, kunana iti verse 28. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Maridayaw iti Apo. Daytoy kakabsat, iti teksto tayo iti daytoy nga malam. Maridayaw iti Apo. Kaya't kung damagan kada tayo amin kakabsat, iti daytoy nga gundaway, nariknam ka din, iti nabannog kabsat. Wenno napadasam ka din, iti nabanbannog. Nabannog anya, oray pa no kariing ka idibigat, nabannogan. Ngarud iti daytoy nga malom, saan nga nasayaat, kunak saan nga nasayaat, daytoy nga rikna nga nabannog, kung kunain tayo. Daytoy kakabsat, iti binasa tayo nga teksto, at damay sa nga nakapatpatag nga awis nga ibaga na kada tayo. At dadag iti daduma, akastoy kunada, nabanugdan gapo, kadagiti nagduduma nga kababalin, nudaduma kakabsat, adaragiti nabannog nga agpampamarang nga okay da, uray saan mo't nga okay, iti mariknada. Adaragiti nabanbanog nga agaw-awit, kadagiti parparikot, nga awan ti sabali ang makakita, isudalaeng kakabsat, nabanbanog nga umisom itirwar, uray no, adaragiti bakbaklayan na iti kaunggan na kakabsat. Kat pinadas mo gamin kakabsat, iti dayto nga malam no panpanunutom, nakabanbanog uray pay, dagiti panang sarak ti solusyon, dagiti pakabanbanugan. Dagiti tattao nga paksarakam no daduma makatulong ken ka. Dagiti daduma pay, adulat ta dagiti dadagsen kakabsat. Ita nga aldaw, ita nga malom, kung nakada kayo, daytoy, no kastoy iti marikrik na, mabaling aday to'y a mensahe kat para ken ka. Iti sungbat, saan nga iti panangaramid, iti adupay, nga amu tayo nga solusyon, wenno, hanyaman pay dita. Ngam di, iti daytoy iyaw awis na ti iumay, ti may sa kakabsat, wenno iti panagkuna ni Apo Isus ditoy, nga umay kayo, kanyak, maridayaw ti Apo. Saan lang nga dayta? At datimak nga umawawag kakabsat,
Asaan nga manipod wenno aggapo iti daytoy nga lubong, no dikot manipod iti langit mismo. Ta mismo ani Apo Hesus awagan na kaita. Umay kayo kanyak kunana. Umay kayo kanyak da kayo amin anabannog ken madagsenan. Kat saan na lang imbaga, mabalin na tayo nga tulungan kakabsat. Ngam kunana iti ud iti first verse kunana. Ikan na ka ti panaginana. Maray dayaw iti Apo. Daytoy ti kinunana ni Apo Hesus, umay kayo kanyak kunana. Kat ikan ka iti panaginana. Daytoy nga panaginana saan lang nga temporaryo. Saan anarabaw a panang liwliwana kakabsat. Ngam pudno nga panaginana para iti kararuam kakabsat maray dayaw iti Apo. Ited na daytoy nga panaginana. So kitaan tayo garud kakabsat kas nalpas tayo nga binasa ti teksto tayo. Adu kakabsat dagiti agbibiyag tata iti daytoy nga lubong nga nakaadado ti pakabanugan, di mat kakabsat. Not just physical, but emotional, mental, and even spiritual. Kat ititeng nga daytoy nga lubong kakabsat ni Apo Hesus. Inted na personally daytoy nga invitasyon kakabsat. Come to me. Umay kayo kanyak kunana. Saan nga awis iti maysa nga religious group, saan nga awis iti maysa na pintas nga performance, ngam come to me kunana. Napudno nga awis ni Apo Hesus kada tayo amin kakabsat. So daytoy nga awis lang rugi, di panagkunana iti umay kayo. Umay kayo kanya, maray dayaw iti Apo. Saan nabilin daytoy nga napnuan iti puwersa, tapnon, persaan na tayong awagan, persaan na tayong awatan, nudikot awis kakabsat nga napnuan iti parabor, maray dayaw ti Apo. It is an invitation of grace. Kaya't sa ni Apo Hesus kakabsat, haan tayo nga umadayo kuana ngam kiti umasidag tayo kuana. Kat no anyaman dagiti adda kada tayo, haan tayo nga mabalin nga ilingad kuana ngam kiti ipan tayo kuana. No kitkitaan tayo daytoy nga banda ti panagkuna ni Apo Hesus kakabsat. Iti Matthew chapter 11, ni Apo Hesus makisarsarita idi kadagiti syudad, isu nga mangred-rejectar kuana. Ado dagiti tao kakabsat nga haan nga mangayat kuana. Ngem uray pay kas jay itinapasara ni Apo Hesus kadagitoy nga luglugar. He still offers this mercy ken panaginana kakabsat. Instead nga agungot isuna wenno makarurod wenno agkaroon kakabsat iti hanga nasayaat ngarik na para kadagitoy nga mangred-rejectar ken kuana handa nga ginura isuda ngem inayat na. He still offers mercy and rest to those people kakabsat. Daytoy ipakpakita na nga uray pay dagiti tattao ket i-rejectar da ni Apo Hesus. Jesus still invites them maraydayaw iti Apo. Ni Apo Hesus kan kanayon nga agawawis kakabsat. Kan kanayon na tayong awisan, kan kanayon na nga ibagbaga kakabsat ket ton endengan tayo daytoy nga kunkuna na kakabsat. Maraydayaw iti Apo. Anyaman dagiti bagbagkaten tayo. Anyaman dagiti narigat kakabsat ni Apo makipagkadwa kada tayo. So sino kat anya ti kunana ditoy, sino dagiti awisan na ituloy tayo dadya sumaro nga phrase kunana da kayo amin nga agrigrigat ken madagdagsanan tapaginanaan kayto. Di awis kunana umay kayo kanyak. Sino da kayo amin nga agrigrigat kan madagdagsanan kunana ijay. So ni Apo Hesus saan laeng nga umawawag isuna kadagiti perpekto nga tattao ngem isu umawawag kadagiti mabanbanog, dagiti tired people, dagiti madagdagsanan nga tattao, dagiti agrigrigat nga tattao. Sino dagitoy kakabsat no kayat ko nga isigasigay sa dagitoy kunaan tayo nga agrigrigat wenno madagdagsanan. Daytoy panagkuna ni Apo Hesus itoy isuda dagiti tattao, those
tired of sin, tattao nga adaan kadagiti basol kakabsat, adaan dagiti tattao nga adaan dagiti bit na kakabsat nga guilt iti puso da kakabsat iti biyagda, dagitoy nga tao iso nga mangpadpadas nga mangistimar nga masolusyonan dagiti problema dangem saan damot nga kaya. Dagiti tituktukuyan ni Apo Isus kakabsat iti daytoy nga banda. Tanukit kitaan tayo daytoy mangparparigat wenno nadagsen nga kababalin dagiti tattao ditoy kakabsat in Jesus time gamen dagiti religious leaders kakabsat nagdakkel iti talaga nga i-impose da nga law kadagiti tattao. Tadagitoy nga religious leaders idi kakabsat at dalang arudan dagiti sursurutan da nga law at dapat lang dagiti inayon-nayon da. Iso nga padpadakulan da dagiti sursurutan ti tao ket iti kayat da kakabsat nga mapasamak no dagiti tao ket saan da nga sumurot kakabsat dagiti tattao maparigat da. No haan nga surutan dagiti tattao dagiti kayat da kakabsat at da dagiti panagkunada kadakwada at dagiti panangipapanda kadagiti tattao ket nang runa kakabsat makita tayo ditoy dagitoy nga tattao kakabsat they are Pharisees, they are scribes kakabsat nga leaders nangangato nga tattao ngem isuda pay kakabsat iti mangted iti burden kadagiti tattao tapnon suruten da isuda. So makita tayo ditoy kakabsat dagiti tattao taglawlaw iti tiyempo ni Apo Isus kakabsat dagiti burden nga ipaay da kadagiti tattao haan nga pagayatan ti Apo kakabsat nga maaddaan dagiti makakita kadagiti tattao nga grigrigat ken madagdagsenan. So kunana ditoy kakabsat umay kayo kanyak da kayo amin nga marigrigat. Dagiti guilt nga marikrik na da kayat ni Apo nga ikaten. Dagiti panagbutbuteng da kadagiti law kakabsat. Dagiti panagbutbuteng da kadagiti handa panagbalin nga nadalos idi kakabsat. Mabutbuteng dagito nga tao. So imagine tayo dagitoy they are trying to please God but never feeling accepted kakabsat. Dagitoy nga tattao. So kitaan tayo ti kasta kakabsat ngem no apay nga kunani Apo Isus nga burden dagitoy because dagiti tattao idi they are spiritually exhausted, they are emotionally drained kakabsat mapanbanugan dalaunay and they constantly strive kadagiti trabaho dangem awan iti talna kadagiti kaon ganda. They were trying kakabsat dagitoy nga i-carry dagitoy nga rules kakabsat dagitoy nga expectations ket saan da nga maka move on. So dagitoy tituktukuyan ni Apo Isus kakabsat nga burdens ijay tiyempo nga daisuna. So kitain tayo ditoy kakabsat dagiti expectations dagiti tattao nakaad-adu kakabsat nga parigat ijay biyangda. Ket no kitaan tayo met dagiti tattao dagiti pakaburdenan wenno pakadukutan dagiti tattao ket isu dagiti maipanggep ti financial stress, financial nyapay dita nga kinakurang, family problems, dagiti anxiety, depression kakabsat wenno spiritual emptiness. Tatilubong kayat na tayo nga ikhan dagitoy nga nagduduma nga pressures. Amo tayo nga adu dagiti ijay at tilubong kada tayo. Ngam ni Apo Isus may salang ti kayat na nga ited kada tayo. Isu tital na iti kaunggam. Inton adda ni Kristo ken ka. So nga kunana ijay maud-udi na I will give you rest. Pag ginanaan kay to. So, inotice tayo dito, nga ni Apo Isus sana nga imbaga nga, ipakitak tukon ka no kasano itital nahaan. He said, I will give you rest. Kat saan tayo nga magunod daytoy, awaten tayo laeng, inton awaten tayo ni Kristo nga agturay. Kadagiti panagbiag tayo. So, anya nga klase nga ro dagitoy nga panaginana,
Maraydayaw ti Apo, makita tayo ditoy, it is rest for the soul. Maraydayaw iti Apo, saan laeng nga inana iti kaunggam, nga manipod iti kararwam inton bigbigom ni Apo Isus, iso nga mangted iti talnaken ka, itden nantukin ka daytoy nga panaginana, freedom from guilt, maraydayaw iti Apo, ket maadaan ka ti peace with God. Anya pa'y titid na raytoy kakabsat, na pudno, nga panaginana, rest from striving. So you don't have to prove yourself to God, kakabsat, because salvation is by grace, as Ephesians 2:8-9 kuna na jay, kakabsat. So agyaman tayo iti daytang inaramid ti Apo kada tayo, awan ti aramiden tayo no dilakot patsen tayo, agbabawi tayo ket patsen tayo, awaten tayo ni Kristo iti biyag tayo, ket maadaan tayo iti nananay nga inana. May sapay kakabsat, it is rest in the storms. Madaydayaw iti Apo, problems at dalaang dita kakabsat, dagiti pagkarikutan at dadalaang dita, ngem di pusom kakabsat, inton adda ni Kristo ken ka, addaan daytoy iti talna, maraydayaw iti Apo, inton amamom ni Apo Isus, kakabsat, uray pa'y umay, dagiti dadakkel nga problema, addaan kan tulata iti talna. Uray pa'y addaan ka, kadagiti nagdadakkel, ket saan mo amo ti solusyon nga problema iti biyag. Na mamom ti kinasya sino ni Apo Isus, iso nga umawawag, ken mangibagbaga umay kayo kanyak, da kayo amin nga grigrigat ken madagdag senan. Amom ti apag iso nga kamangam, saan lang nga mangted iti talna. Ngem ited na pa'y ti solusyon, kadagiti amin nga pakarikutan, pakarigatan ken pakadagsenan tayo iti biyag, takunana ijay, paginanaan kayto, maraydayaw iti Apo. So no masursuro tayo kakabsat, masurutan dagiti sa una, masursuro tayo nga amuan ni Kristo ken ti kinasya sino nakakabsat, saan nga narigat ti sumurot ken kuana, saan nga narigat kakabsat ti agserbi iti Apo, inton patsen tayo dagiti promises na, mamatiak nga positibo met dagiti response tayo nga sumurot ken kuana. So anya ti kayat na kasaun no umay kayo kunana, paraydayaw iti Apo, to come to Jesus is to come in humility. Umay kayo nga si papakumbaba, admitaram, aminam, kat kunaom, kan kuana, Apo na banbanugak, Apo kasapulan ka, Apo mamatiak nga kan kalaang ti pakasarakak iti talna. Anyapay iti response mo, umapan ka kan kuana babaon iti pamati. Agtalag kalaang kat isulaang ti makaited kan ka iti nananay nga panaginana. Anyapay kakabsat, saan ka lang nga mapan nga si Papa kumbaba, saan ka lang nga mapan kan kuana nga addaan pamati, ngem ipan mo ti amin mo, isukom ti amin mo kan kuana, bayam nga ti Apo iti mangkadwaken ka, bayam nga ti Apo ti tumulong ken ka, ken mangbagkat dagiti amin nga bagbagkatong. Anya ti kunana iji mod-udi nga verse, alaen nyo ti sangol ko kada kayo, ket agsursuro kayo kanyak. Tas siyak na imaak ka napakumbabaak, ti panagpuspusok ket napakumbabak ti panagpuspusok, ket makasarak kay to ti ina na may paay kadagiti kararwayo. Maraydayaw iti Apo, ket intuloy pay nga imbaga iti Apo iti verse 30. Tati sangol ko nalaka, ken nalagan ti awit ko. For my yoke is easy, and my burden is light. Maraydayaw iti Apo. Dayto iti kayat nga saon ni Apo Isus. Haan na nga ikatan kada tayo kakabsat, dagiti adang kada tayo. Ngem isu kakabsat, bagkaten na para kada tayo, tapnon, malaganan tayo. Gaputa saan na tayo nga kayat, nga da tayo laeng iti mangbagbagkat, kadagiti amin nga pakadagsenan tayo iti biyag. Maraydayaw ti Apo, ket daytoy, haan na laeng nga ibagbaga, kadagiti tattao, ijaglawlaw na ijay. Ngem isu, ibaga na pay kada tayo tatta, to everyone, estudyante ka man kakabsat, when may ka man nga naganak nga agworry, may ka man nga estudyante nga nabanbanugan kadagiti ado nga requirements sun aramidan iti pagaskwelaan, may ka man nga daan dagiti
Dadagsan, wano anyaman nga bagbagkat ang mga problema ita. Daytoy ket para ken ka. Takuna ni Apo, come to me. Da kayo amin kunanay jay. Awan iti nailaksid. Awan iti mapilpili kakabsat. Da kayo amin nga grigrigat ken madagdagsenan. Tapag ginanaen kayto. Daytoy ti sao ti Apo kada tayo amin. Tiray ito nga malam kakabsat. Maray dayo ti Apo, agkararag tayo. Agyaman kami, Apo, iti gundaway. Dagiti sa ungan ay darirag ita. Agyaman kami, Apo, iti mensahem. Agtuloy ka, Apo, nga mangusap ka dagitoy. Uray pa'y, Apo, kadagiti amin kakakabsat nga nagdengeg. Kana kay matang tata. Iblas mo, Apo, dagiti mensahe ti sasaom, Apo. Tumulong ka kadagiti amin nga madagdag sinan kung makarikrik na, Apo, iti rikrik at tata. Mapan ka kadakwada. Kati pariknam ti arakop mo, Apo, ti sagtunggal maysa. O madaydayaw ka. Kat nang nangro na, Apo, kadagiti saan pa'y nga na isalakan. Isurum, Apo, isulat ti dalan. Itdem, Apo, iti waya-waya kadagiti panagbiag. Apo, agyaman kami, kadagiti amin nga aramidom tupay, Apo, maidaydayaw ka kadi. Benisyon ti programa mensahe ti pan na kay salakan. Kanti agtultuloy, Apo, nga mensahe nga maidarirag manipot iti daytoy. I-bless mo mat daytoy, Apo, nga office, DCTP, Apo, kanang nangro na dagiti. Everyday connections, Apo, tapnon may waragawag dagiti sasong benisyonam. Dagiti amin nga aramatong may sponsors iti daytoy nga programa. Mariknada ka di, Apo, iti sagit ti pan nakabalin mo agtultuloy nga mangtad kadakwada. Iti commitment, passion in serving you. Uri pa'y, Apo, iti kastoy nga wagas. Apo, bendisyonam dagiti pamilyada. Kun kada kami aminen, Apo, iti daytoy nga malom. Maraydayaw ka, Apo, maraydayaw ka. Dagito iting kami dawatan. Itinagan mo, Jesus. Amen and amen. Nagyaman tayo kakabsat, kat kasta, nakikita tayo tumanan, ti sumaron nga gundaway, ti kastimot lang ang oras, 2 to 2:30, iti tunggal malam, iti Domingo. To'y anakan kapsat yo, Pastor Daniel Intaynan, Balodbod. God bless us all.